Prokuradór Jerál Repúblika, Nelson de Carvalho, apresia servisu Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, PCIC, no enkoraja PCIC atu oferese investigasaun ne'ebé kualidade, molok submete ba Ministériu Públiku. Nia agradese ba konvite husi Diretór PCIC hodi mai vizita PCIC para haree direta servisu investigadór PCIC nian, inklui fasilidade ne'ebé agora daudaun PCIC iha, hanesan laboratóriu, ezame balístika no DNA. Iha biban ne'e, PGR Nelson mós haktuir katak hafoin simu tiha pose hanesan Prokuradór Jerál Repúblika, delega kedas kompeténsia ba prosesu hamutuk 433 ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál atu kontinua halo investigasaun. Primeiru, ke agradese, ne'e, konvite ne'ebé mak husi Diretór PCIC mai ne'e, haree kona-ba servisu ne'ebé mak durante ne'e PCIC halo, hala'o servisu, iha mós ba investigadór sira-ne'e, i no mós materiál ka ekipamentus ne'ebé mak durante ne'e PCIC iha. Ekipamentu sira mak ohin haree? Iha laboratóriu nian, ekipa laboratóriu kona-ba ezame balístika, DNA, iha mós ekipamentu ne'ebé kona-ba hanesan falsifika dokumentus ne'ebé maka hanesan ita-nia kartaun eleitorál, ka pasaporte, sira ne'ebé ke iha durante ne'e maka iha instala iha edifísiu PCIC ne'e rasik. Ajuda tebes, ajuda tebes, tuir ha'u. Durante ha'u hanesan prokuradór titulár ba prosesu, mas rona de'it, haree de'it relatóriu ne'ebé mak husi investigadór sira fó. Mas ohin ha'u mai to'o iha ne'e, afinal das contas, buat ida ne'ebé ke ita la tama ita-nia ulun, eh? La tama ita-nia ulun, mas ikus mai ita haree mak dehan katak afinal das contas, rezultadu ne'e hanesan ne'e duni. Apresia tebes ba liuliu ba sira-nia servisu, no mós ekipamentu ne'ebé mak iha, no mós ba diretór rasik, doutór Vicente ne'ebé mak hanesan mai husi prokuradór, ne'ebé ke lidera buat ida ne'ebé ke durante ne'e ha'u haree katak iha, bahasa dehan katak iha kemajuan. Iha kemajuan. Em termos de ser. Em termos de servisu, investigasaun, no mós fornesimentu ba hanesan dadus ba faktus, hanesan ha'u dehan katak faktus ne'ebé mak relasiona ho evidénsias ne'ebé mak iha. Ne'ebé mak durante ne'e fornese ba Ministériu Públiku. Enkoraja nafatin ba sira durante ne'e sira-nia servisu sempre ho di'ak. Sira ne'e, se ita ema moris ne'e la perfeitu, ne'e? La perfeitu, la sempurna. Maibé sira-nia servisu ne'e ho pozitivu ida ne'ebé ke di'ak durante ne'e ita hala'o sempre di'ak. Sempre di'ak. Em termos de investigasaun, iha kualidade. Ha'u rasik kualidade, ko'alia kualidade tanba ha'u uluk hanesan prokuradór titulár ba prosesu, i ke rezultadu ne'ebé ke pozitivu tebes. Iha fatin hanesan, Diretór PCIC, Vicente Fernandes e Brito, agradese ba Prokuradór Jerál Repúblika Nelson de Carvalho, ne'ebé bele hatán pedidu PCIC hodi mai vizita PCIC. Vizita Exelentísimu Señór Prokuradór-Jerál da Repúblika mai iha instalasoens da PCIC, ne'e sinál aproximasaun no kooperasaun entre PCIC ho Ministériu Públiku. Ne'e vizita ida importante tebes ba iha PCIC. Señór Prokuradór-Jerál da Repúblika bele haree ho matan kona-ba servisu iha área investigasaun kriminál, no mós iha servisu laboratóriu forense. Tanba presiza, tanba ita kuandu ko'alia kona-ba investigasaun ba krime sira ne'ebé maka organizadu, kompleksu, transnasionál, ita presiza rekolla prova ne'e iha vertente rua. Ida maka rekolla prova pesoál, ida maka prova materiál. Ne'e maka laboratóriu forense. Ne'ebé vizita durante oras 2, 3 ida hanesan ne'e, ita halo diskusaun oinsá mellora liután PCIC nia servisu iha futuru. Hanesan órgaun polísia kriminál ne'ebé fó apoiu ba iha ita-nia majistradu sira. Liuliu Ministériu Públiku no juís, atu nune'e bele alkansa susesu investigasaun kriminál, no mós fornese justisa ida, iha justisa penál ne'ebé mak iha ho forma kualidade, atu nune'e bele kontribui ba iha, para além de protesaun bem jurídiku protejidu ita-nia sosiedade, i kontribui mós pás, no mós trankuilidade iha ita-nia komunidade. PCIC hanesan órgaun polísia kriminál ne'ebé fó apoiu ba iha Ministériu Públiku no tribunál atu alkansa susesu investigasaun kriminál nian.